nii hea muusika, nüüd hakkab tantsima. Jaa, no nii, hallo, tšau, tere tulemast webinari sarja Rahast lage, mindseti muutus rikkaks. Mina olen Kris ja tervitan siin juba 9. episoodi või siis 9. webinari sarja episoodi. Homme on meil viimane, täna meil eelviimane. Ja enne kui me siis anname sõna tänasele vestluskaaslasele, siis ma käin üle kohustuslikud mängureeglid. Chat on selleks sulle kirjutada küsimusi, mille leiad üles siis navigatsiooni menüüs siit alt. Kui sa oled Zoomis esimest korda, kui oled juba Zoomi profikasutaja, siis tule õpeta pigem mind. Ja mis veel oluline seal on, siis järevaatamine tuleb. Ma ei oska sulle nüüd öelda kohe, mis päeval, aga ma loodan, et selle nädala jooksul tuleb Viktori oma ja homne viimane siis Maksimiga. Tuleb välja uue nädala alguse, kuna kaks tükki nüüd järjest salvestamist ja siis ma ei jõua vahepeal monteerida, nii et on oodata neid siis, kui neid oodata on. Hoia silma peal lausub meeste Facebookil, SoundCloudil, iTunesil, Spotifyl, vabandust, täna meil iTunesil, täna Apple Podcast ja e-maili, kui sa oled uudiskirjas ka. Ja uudiskirjas ei ole, siis lausubmehe.ee, palun tee see viga korda ja tule liit uudiskirjaga. Meil on täna mainida vaja ka sponsorid. PhotoPoint salvestab praegu parema kvaliteediga pilti sulle järjevaatamiseks, nii et aitäh, PhotoPoint Eesti ja samuti siis Vitamin L Eesti, kelle maitsva veeb meil siin ilusti olemas on ka reklaam siia, ops, olemas väga hea ja kus juures Viktor, see on sulle et aitäh sulle, loodan, et ma kas oled Vitamin L veel fänn või ole? Ma ei saa öelda, et ma fänn olen, ma olen seda joonud küll aga meil, nii saan fänniks nii ta olen suur fänn, juhuu väga hea, aitäh Ja mis veel huvitavad, kaks asja nagu ikka, ma räägin sulle ka raamatust, mul seda kahjuks siin kaasas ei ole, vaat kui hea klisee, eks ole enda raamatu müün, aga raamatu kaasas ei ole. Kontaktis enda raamat ausamehe.ee lehelt või siis kriskala.com leheküljelt, Kristjan viskab chatiga linki siia, on võimalik see raamat endale soetada, tegemist on siis ausamehe podcasti esimese raamatuga, mis ilmus eelmise aasta lõpus, kuhu on koondatud siis esimese 100 episoodi pealt kokku võetud 46 ja kaasartu mina ise. Inimeste mõtted, taipamised, elukogemused, soovitused, läbielamised, ebaõnnestumised, mis iganes veel, need teemad, millest me räägime seal podcastis üldse. Kui sa ei ole varem podcasti ausalt meelt kuulanud, siis need teemas on väga laialt igast elu repertuaarist ja kui sa oled juba pikaline kuulja ja mind pidevalt näinud, siis sulle seda juttu pole rääkida. Kui raamat huvi pakub, siis ole hea, kriskala.com. Ja me oleme siin webinaris. Mina olen siin webinaris tähendab väga palju rääkinud iga webinari algus. Ma olen alati rääkinud sellest, et on tulemas suur konverents Terve mina, mille pealkiri on siis Terve mina. Ja tegemist on siis kultuurikatlas toimuva ausamehe podcasti suur konverentsiga, mis toimub siis oktoobris, 10. oktoobril tegelikult täpsemalt. Ja meil astub üles laval 17 esinejat kahel erineval laval tegelikult. Ja koos toitutuse, koos müügipõikade, koos loungeerijad ja kõik muud asjadega, vahepalad, mingid vaheshowd ja asjad, et networking. Tuleb pull üritus, Kristjan paneb ka selle kohta linki ülesse. Miks ma seda mainin, sellepärast, et ma ise usun täiega, ma usun päriselt sellesse, kui sa oled uudiskirjas, siis juba tead, hommikul tuli meil selle kohta, aga kui uudiskirjas ei ole, siis ma ise usun väga, et see üritus Terve mina, kus räägitakse siis biohäkkimisest, tervisest, toitumisest, trennist, spordist, vaimsusest, sooritusest, terviklikkusest, kõigest muustest. Terve mina minu jaoks on kontseptsioon selline, mis ei ole üleöö saavutatav, vaid see on see, et sa hakkad vaikselt liikuma selles suunas ja siis sa muutud tervemaks. Ma ei müü teile pähe ühtegi kuld rusika peal olevat pulbrit, mis sisse võtta, kus siis homme oled terve inimene, seda ei juhtu ja never gonna happen inimeselt, vaid ikkagi kesi on teekonnas, nii et see on selline mõnus praktiline informatiivne üritus ja ma tahan sulle tänase ja homse, kuna aprilli lõpuga, ehk siis homse õhtu seisuga saab meil nii-öelda privaatne webinaarisarjas osaletele ja ausamehe podcasti uudiskirja osaletele või kuulujatele siis privaatne ürituse nii-öelda müük hea hindadega otsa ja esimesest maist tulevad hinnad vähe kallimate hindadega välja juba, siis need, kes on meil kasutanud võimalust, aitäh teile, et te olete pilete ostnud, teid on päris palju olnud, tegelikult ma olen üllatunud ja need, kes veel pilete ostnud pole jõuda või pole jõudnud ostada piletit, ma tahan teile teha täna ja homme special occasioni, mida mitte kunagi rohkem ei tule ka, otsus on sinu, kus tahad mitte, aga ma olen pannud välja kaks sooduskoodi, kui klikkad linkile, siis sa näed seal, üks kehtib siis mõnab sooduskoodid kehtivad siis tavaürituse piletile, millega ei tule nännikoti kaasa, seal kohe näed ära, seal on kaks erinev pilet, üks on nännikotiga, teine ilma nännikotita. Ja kui tahad üksin tulla, siis sooduskood nimega Rahast lage annab sulle 10 euri piletist alla ja kui sa tahad tulla koos sõbraga, väike motivatsioon juurde endale keegi punti leida, siis pileti hindades kukub sooduskoodiga sõbra pilet, kukub 38 euri alla, ehk siis sisuliselt
fenomenaalne diil, kui sul on huvi tulla kuulema koha peale ja loomulikult koha peale peadad sind nii huvita, siis saab ostanud laipileti, millele ka rahast väga sooduskood kehtib ja saab lausa 19 euroga laipileti kodus tugitoolis diivani vaadates. Nii et kui tahad liikuda terve mina suunas, siis ole hea, sul on see võimalus olemas. Nii, ja nüüd siis on meil sissejuhatus tänasest esinejast ja siis juba lähme selle mõnuse vestluse juurde. Viktor on siis endine jalgpallur, kes täna tegutseb koolitaja, suhete looja ja mentorina. Tema peamiseks tegevusalaks on võrdturundus, otsemüük, kus ta on viimased 10 aastat tegutsenud ja sealt ka kasvanud välja kirg ning peamine sisse tuleb kallikas, samuti on neil last, kellele on ta suureks eeskujuks ning tegelikult on ta tohutu jälgiskond, kellele samuti on ta väga suureks eeskujuks. Ja tänase webinaril siis räägin Viktoriga rahast, mõttevisist, üle võimete elamisest ja selle teadlikult vaatlemisest, võrdturundusest ja sihist ning unistamisest. Viktor, tšau! Tšau! Vahva, et sa siin oled sellepärast, et tegelikult plaanisime salvestada ka saadet enne, kui see webinar toimus, pikemalt saadet sinuga, aga paraku see ei ära, aga hea uudis on see, et kui täna siin Viktor kõnetab, siis see saade on tulemas, kindlasti me teie Viktoriga pikema saate, kus siis võtame siukse 2-tunnise vestlusjooksul ette sinu teekonna ja teeme sellest natuke teissuguse teekonna, kui me täna siin inimestel jagame. Räägi Viktor, teeme nagu hästi lihtsalt selgeks, inimesed olge aktiivselt, küsin teid küsimuse, kui paljud teist on kokku puutunud võrdturundusega, kas siis selle koha pealt, et sa ise pakud võrdturundust, ehk siis sa tegid otsemüügi eriga või sulle on pakutud, palun kirjutage chat, oleks huvitav teada, mis kogemust või inimesed meil siin ruumis on praegu. Aga Viktor, räägi natukene, nagu ka mina olen huvi, et alustame nagu sellest, et millega sa üldse elatis teenid, see siis on, mis sa tegelikult täna nagu teed, sest et me oleme praegu siin Uma Workspaces ühistöötamiskeskuses siin Maakri tänaval ja sul on siin oma space, oma kontor, inimesed ümber ringi ettevõtja, kõik on nagu tip-top elak kesklinnas muudku toimetnud on ja et räägi, millega sa tegeled? Mis on see salapärane asi, mida see härra Viktor teeb? Jaa, et tegelikult ei ole üldse salapärane, et viimased 10 aastat on olnud minu põhitegevus alaks, on olnudki see otsemüük, otseturundus, võib-olla varasema nimega nimetada rohkem võrdturundus, natuke see mall on muutunud just, kuidas tegelikult tooted tuuakse nagu lõpptarbijani. Et alustasin ju puhtalt hobi korras, et olles ennem tegelikult varasemad pikki aastaid, jällegi 7 aastat töötanud ise kinnisvarasektoris, nii maakleri tööd teinud, väga edukalt kus juures, erinevaid kinnisvara projekte on juhitud Pärnus, Hiiumaal, Saaremaal ja ühel päeval 2011 juuni kuus, nagu tihti peale siin ongi, magic call, mis meile tuleb, minu sõike sel hetkel pool juhu tuttav Margus elistas mulle, kuule Vikina, alustame siin Eestis ühe uue ettevõtmisega, saame kokku, räägime, vaata, äkki pakub sulle ka huvi, hakkame kohvi müüma, võtsin, kuule käi kuu peale, ma olen kohvikin. Ja niimoodi see nagu alguses story siis sai ja tänaseks siis on jah, minu selles saanud minu põhitöö, tegingi 10 kuud hobi korras ja nüüd viimased 9 aastat siis põhitööna ja sellest on saanud minu elu, minu elustil, minu armastus, mida ma suure kire ja armastusega teen, sest ma siiralt usun, näen, mis moodi see, mida ma teen, aitab jõuda inimestel paremat tervise juurde ja ka palju paremate finantside, nii oskuste kui ka teenimise juurde. See on väga oluline ja miks ma tegelikult olen õnnelik, et sina tulid siia saatesse, olid nõus nagu ennast täna jagama inimestega, sest et oleme osas võrdturundus ümber on päris palju lahkhelisid, inimestel on väga erinevad kogemused, kelle on negatiivne, kelle on positiivne ja kui paljud neist tegelikult on sõltuvad meist endas, see on teine teema, selline jõuame ka, miks võrdturundus läbi lüüa või miks lüüakse, aga just see aspekt, et sinust kiirgub siirust ja ausust ja sellist nagu läbipaistust, ilma ma siin tegelikult tunneksin, ma saan öelda, et ma tean, et sa ei aja mingit sita, pildikudades. Või siis otse öeldes, et mis tavaliselt just nende inimeste puhul on, kes võrgus tegelevad, võibolla ma nüüd eksin, aga minu kogemusest lähtudes väga suur osa inimesi tegelikult, mitte ainult võrgu puhul, vaid üldse ma ütlen inimesed, kes kaunistavad ennast mingite tiitlitega, tegelikult ei tea, millest nad räägivad ja tihti peale müüvadki ennast suuremalt maha, kui nad tegelikult võibolla on, selleks, et siis teistele kas midagi müüa või kuidagi ennast tõestada või iganes veel.
sinus ma seda ei tunne ja sellepärast on väga tore, et sa siin oled ja ma täiega tunnen, et siit tuleb väga hea saada täna. Selles pole vähemalt ei kahtlust. Just, aga enne kui lähme võrguteemade juurde täielikult, siis tõmbame nagu selle tempo nüüd klassikalise küsimuse juurde ja korraks nagu algusest tagasi, et kust, milline on olnud sinul lapsepõlv ja ütleme selline upbringing või üleskasvamine, kas sa pead ennast inimesed, kes on, ütleme, rikkas perekonnast, pigem vaeses perekonnast, keskpärases perekonnast, milline oli sinu see raha mustrite nii-öelda kodeerimine või dekodeerimine sinu vanemate poolt ja lapsepõlves, et kuidas see nagu siin mõjutis ja milline on see tänases? Jaa, et milline ta oli, kui ta vahepeal on olnud milliseks täna saanud, et see on absoluutselt nagu muutunud, aga kus ma tulen? Tallinna poiss, 44-aastane tänaseks, vinge vend on mul 3 aastat noorem ja meie perekond siis kasvas üles kuldsel nõukaajal ja ema isa, olemad vanemad, olemad vanaisad, isa mul oli vene rahvusest, ema eestlanna. Ja nad olid kõik tegelikult siis nõukajal riigi palgal, riigi töölised. Ja küll natuke kõrgemate kohtade peal, et sissetulekud olid, nagu ma mäletan, olid võrdes keskmisega täitsa head, aga me kindlasti ei ole olnud mingisugune ulme mingi rikas perekond. Aga minul ja vennal on alati kodus olemas kõik asjad alati olnud. Imeliselt on meid kasvatatud ja see on nagu lahe olnud. Aga kui me räägime nagu rahamustritest, siis kui sa seda niimoodi küsisid, no ma olen totaalselt nagu erinev kogu oma perekonnast ja ma isegi ei oska tuua põhjuseid, miks. No, kui me siin nagu, kus ma ütlesin, et esimesed pole ettevõtluse sammud tulid, ma arvan, see oli tegelikult läbi isad. Isa mulle töötas seal mingid miilitsate ja seoses kunagi mingi teema oli, ma nüüd täpselt ei oska seda ametikohta öelda, teenis väga hästi palka, aga ma mäletan, meil üks suvila Kloogarannas, minu siis ema poole suvila Kloogarannas. Ja võibolla see on minu esimesed ärisammud, mis kunagi on olnud. Me käisime isaga alati nädalavahetustel rannas pudeleid korjamas. Kuigi rahaliselt oli kõik hästi, tõttes niimoodi. Korjad 3 pudelit, said omale jäeti seda. Ja see oli, ma ei tea, kas sellest on tulnud minu siukene entusiasm ja sart ka selle vastu, et midagi ise nagu teha või proovida. Nii ettevõtluspoole pealt, siis tulid mul Kloogaranna ettevõtlusena putkad, mida ma pidasin juba noorest peast sel hetkel oma parima sõbra Indrekuga, kes kahjuks täna enam meiega ei ole. Kahjuks ja see oli võib-olla minu esimesed sammud nagu ettevõtluses, aga kui me sellest finantspoolest räägime, mu isa oskas väga hästi, ma mäletan, oma teenistusest raha kõrvale panna. Ema samamoodi venda mul selles nagu väga hea. Ja mina olen siuke, kes olen alati teenimine välja tulnud, aga raha on kõik samamoodi lännuga nagu see teenimine tulnud, et mina olen nagu täitsa teistmoodi lammas oma peres nagu selles suhtes. Aga tänaseks juba teistmoodi. Selleni ja nende murdekohtadeni ja muutusteni kohe jõuame ka, aga just väga huvitav on see, et sa mainid seda pudelite asja just nimelt, et nagu rahaliselt ei olnud raske ja poleks justku vaja olnud, aga see oli midagi, mida tegelikult ikkagi tehti. Mind ennast huvitab, väga, antke palun chatis teada, jagage kogemust, kui palju teist piivad täna päriselt taarat ära või läheb otse prükkarisse või mis te teete see taaraga või edes joota mingi pudeli tühjaks või, sest ma ise viin ja viin ikkagi kogu aeg, sest et see on jumala fine mõnest ja kuulutad see ette, ma viisin üle, ma olen mäleta äkki 4-5 päeva tagasi, viisin 2 suurt musta prügikotteid pudelid ära, ma olen väga suur magusate jookide jooja, minu ainuke sõltuvus, ma pean seda lahti saama. Aga viisin ära, et on kogunud sinna, ma saad aru, ma sain 25 euri. Mida? Nagu mis asja lihtsalt. Ja siis ma mõtlen, et miks inimesed nagu pudelid ära vii? 25 euri. Toidu arv kukkus nagu nii juhti selle samal hetkeline. Et fantastiline viis, kuidas tegelikult raha tagasi saada, kui sul puudub häbi tunne, sest tegelikult sellega kaasneb pigem see, et oi, mul on piinlik minna, keegi vaata äkki naaber näeb, ma viin pudelid taarasse. Et ma ei tea. Meie peres on see ka täiesti normaalne. Mul on üliäge armas 13-aastane tütar. Et kuhu tänaseks 13-aastased jõudud on kujutud, et ta eile käis ta kulmudes ja täna käis ta oma juuksid värvimus, kui see teemaks tuli, aga pudelitegi seos on meil selle. Kogu taara, mis meil kodus on, mul on temaga diil, tema viib ära koos minuga tavaliselt ja kõik summa, mis ta pudelite saab, ma annan tolle topelt juurde. Niimoodi. Et siis ta on nagu väga motiveeritud samamoodi. Vastmest mu isa ütles, kuule, see on raha, mis vedeleb maas. Raha, mis on maas, tuleb üles korjata. Väga lahe. Räägi, vaatame korra nüüd saate alguses, mainin seda ka, väga põgusab muidugi, aga
et okei, sõber Margus elistas enne pakkus sulle siis esimest korda seda businessit. Yes. Kaardista natuke, kui nüüd linnulennult, kui tõenud 10 aastat siia täna tunni ja sisse, ei mahu mitte kuidagi, aga mana nagu see pilt, ma tahaks just, et sa manaksid tänastele kuulajatele, kes siin ruumis on ja loomulikult ka neile, kes järevaatamist ja järekuulemist vaatavad või siis tarbivad, et sinu see nagu võrgu nagu teekond, et kas, kuidas see nagu läks sulle, kas sa kohe tuli ja olid edukas, tuli ropult pappi, katsetasid, hüppasid ettevõttes, läksid tagasi, ma ei tea, läksid edasi, kas võtsid vahve pooleli, tuli motivatsioon ja kus sa nagu täna oled, et mis, et nagu ma ei taha, et see kohe summas ütleksid, aga just nimelt see nagu see selline nagu teekonna kujundamine, et okei, nüüd ma alles tutvusin selle valdkonnaga, eelarvamused, oletused, mitte midagi teadnud, nüüd tekis kogemus, teamised ja nüüd, kus ma täna olen. Et natuke sellist nagu laiemat ampluaad anda. Jah, tegelikult olles ise olnud müügitööl ja müügiga seotud peaaegu terve oma elu, siis paratamatult mul minu teekonnal on tulnud väga palju pakkumisi sellest valdkonnast. Ja mina olen avatud inimene. Minu meelest on imelik, kui mulle midagi elistatakse või pakutakse, kutsutakse kohtumisele ja öelda, et ei, ma ei tule, käin nagu klapid peas. Ma olen alati kõik ära kuulanud, aga mitte ükski, kuhu, mis mulle on varem pakutud, ei ole minu lambikest nii-öelda põlema pannud. Sest see on alati minu müts maha absoluutselt kõikide ettevõtete ees, kes selles valdkonnas õigesti ja ausalt eetiliselt tegutsevad. Aga no kuskilt oli mingi tükkike puudu. Aga siis, kui Margus mulle elistas, siis kõik need pusletükid minu jaoks läksid paika. Miks? Sest ma nägin selles ettevõttes, kellega ma täna koostööd töön, teen, et reaalset võimalustki jõuda lähemale oma unistustele, mida mu tavatöö seni polnud, kuhu mind polnud viinud veel. Ja ma alustasin puhtalt hobi korras, olles siis kinnisvara sektoris seotud, tuli esmalt koju, naine piltlikult öeldes ütles, kuule, tahtis mulle panniga lajatada, mis sa nüüd tegema, hakkad jälle mingi uus business veel juures, ennast pole kodus käinud meil ka. Ja, aga ma ütlesin, kuule, kallis, palun anna mulle aasta aega. Ja ma näen nii meeletud potentsiaali, et see aitab meie unistused täita ja aasta aja pärast ma lõpetan kõik oma muud asjad ära ja ma saan sinuga olla nii palju, kui sa seda vaid soovid, käia reisida. No see oli minu unistuse eesmärk, see läkski tegelikult täida, aga algus esimese sammud ei olnud mingit teadmise maalilised, sellepärast, et enamus minu sõpru, kellega ma suhtlesin, ei suhtunud sellesse teadmise nagu rõõmselt ja positiivselt. Enamus saatis mind nii-öelda, jah, ei tea, ei ole nagu minu jaoks. Käisin, tegin, proovisin, mõned kliendikesed tulid on ju, aga tead, kui ma läksin oma esimesele selle ettevõtte aasta konverentsile, oktoobri kuus ma alustasin juunis, siis kogu see pilt nagu muutus, et see on ikkagi väga palju koolitusärine. Ja ma nägin suurt pilti, mul tekis meeletu usk selle ettevõtte vastu, toote vastu, juhtkonna vastu, kõikide liidrite vastu. Ma nägin, et päriselt ka see asi toimib, et see ole mingi põlve otsas mingi asi ja peale seda hakkasid asjad muutuma. Ja siis, kui ma 10. kuul, kui ma olin juba tegemistes olnud, oli minu otsemüügi sisse tulek 2 korda suurem kui minu eelnevate kõikide tööde ja ettevõtmiste sisse tulek. Nii et peale seda ma olengi 9 aastat põhikohana selles valdkonnas töötanud ja väga õnnelik ja liigume edasi. Et globaalselt suured maailma plaanid ja see on nagu minu siht ja sa ütlesid, et siirus on ja see... Ma arvan, et sellepärast ma isegi olen edukas sellel ajal ja meie tiim on edukas, sellepärast, et teha seda ausalt ja siirelt ja armastusega ja rääkida seda, mida ise näed ja usud ja jagada oma visiooni ja kes tuleb sinu visiooniga kaasa ja usub sinu visiooni, siis minu eesmärk on aidata need inimesed eduni ja see on mul hästi välja tulnud. Sa ütlesid, et aidata inimesed eduni ja oskad sa nagu niimoodi kõrvalt vaatada, kui sa oled siin inimesi koolitanud ja aidanud ja inimestega suhenud, siis mis on peamised, ütleme, tooks välja äkki mõlemast ühe, tooks välja ühe peamise takistuse ja just ma võitab just see takistus, mida me ise endale loome, mida me arvame, et see takistuse tegelikult ei ole ainu, et see meie enda sees, mis takistab meil võrgus läbi lüüa ja teispidi siis tuua välja ka üks positiivne asi, kuidas sa oled näinud näiteks, et tänu sinule on inimesed midagi muutunud? Eks mina ütlengi täna seda sellise, et seda äri saab teha 2 moodi. Ja väga lihtne, kui me teeme seda nagu hobi, me saamegi hobi checkina. Kui me teeme seda nagu äri, siis me saamegi äri checkina. Ja kõige suuremad võib-olla takistused on see, et kuna siin ongi võimalik tegelikult väga-väga edukaks saada ja ka finantsilises mõttes ja need numbrid on ilusad, mida tegelikult käsitluse käigus inimene näeb, on ju,
siis ta mõtleb, et tuleb, teeb kaks kohtumist ja siis ongi panga, pritsib pappi on ju. Ja kui see nii ei lähe, on ju, esimesel pole saab esimese viie kohtumisega viis eid on ju. Ja siis lihti peale loobutakse ja siis hakatakse süüdistama ja see ei toimi ja see on paha ja see on paha on ju. Enesele nagu otsa vaatamata, et nagu lihtsalt liiga vähe inimene võibolla usub endasse, annab liiga kergesti alla. Et mina võtsin, ma olen selline hästi lojaalne inimene. Ja ma teadsin, et kui ma nüüd alustan, siis ma lähengi sellega ja ma teen ja teen. Ja võibolla see on ka minu kindlasti üks edu põhjuseid on see, et mul on nagu väga järjepidev. Ja mul ei ole, all andmine ei ole mulle kombeks. Et minule küttis mind veel kõige rohkem üles see, et oli ka no, valus on ju. Kui pole inimesed, kellest sa kõige rohkem ootasid, et suga kohe kampa löövad, no, saadsid siin kuu peale. Aga samas tekis selline nagu, no, positiivne, nagu, no, mitte viha. Drive. Jah, sees, et no, nüüd ma pean selle asja käima panema. Ja nii see läks ja tegelikult peale seda, nüüd aastal inimesed, keda see algul ei kõnetanud, no, jumal okei on ka see, tegelikult see on jumal okei. Vaata nüüd nii pikka aastat elus on, et alati on iga inimese jaoks oma aeg ja koht. Ja täna need inimesed helistavad ise, kuule, ma nüüd ikkagi tahaksin suga kampa lüüa, kas mu kallis vend läks samamoodi, tema läks kolm aastat aega. No. Et kuni peale esmast rääkimist muga nagu kampa lüüa. No, nii ta läinud on ja kõige suurem rõõm ongi see, kui sa näed, on ju, oles, sa küsisid, et mis moodi inimesed edunjaid, et või mis see on. Et igapäevane inimestega töö nendega, nende abistamine, ütleme siis, tagasi löökidest, nii-öelda tagasi löökid, kui sa saabki oma sõbra, kes ei on ja ta ikka inimene on seal üles aidata, pushida ja püsti tõusta ja lähme ikka edasi ja see, kui läbi selle jada ja lõpuks inimene jõuabki oma mingi suure unistuse või eesmärgi, nii pisar silmis tuleb ja kallistab, see on nagu võidu tunnena. Aga mis sa arvan, mis on siis üks selline suuremaid inimeste puhul, mis takistab reaal, kas on siis enese väärtustamine, alavärs kompleksid, ma ei tea, esinemisoskuste puudus, kommunikatsiooni puudus või vähene info või vähene kogemus või mis see nagu on, mis reaalselt võib takistada nii tugevalt, et inimene ei löö läbi tegelikult seal ja ise on tegelikult selle süüdi? No põhiline ongi järjepidevuse puudumine, mina ütleksin, et see on nagu ikka lööb. No. Ja kui järjepidevalt teha ja toimetada, siis on ma ütlen, võimatu täiesti eduni mitte jõuda. Mitte alla anda, minna edasi, otsida mentorust, suheda inimestega, kes on kauem nagu toimetanud teinud ja alati leiame lahendused ja neid kordi on nii palju olnud ja see tekitabki selle nii kõige parem tunde, kui me kõik käime läbi erinevat ups and downs elus. Ja siin on täpselt samamoodi. No. Igas ettevõtmises on. No. Sa ise tead samamoodi. No. Üks kõik, mida me teeme. On see eraelus, on see ärielus, on see suhetes kõiges. No. Ja ma olen täitsa nõus, et noh, täna meid ruumis siin küll vähe ja ma ei tea palju, et see on podcasti osa, et kuulajad võite kirjutada, kas olete jah või ei on. Aga ma siis räägin nagu eeldusel, et mind kuulavad ka inimesed, kes iganes kuulavad mind, siis ma ise olen ka tegelikult, ma arvan, paar korda reaalselt selle kolm aasta jooksul, nüüd mai kuus saab kolm aastat, olen mõelnud, et peaks jätma podcasti pooleli. Kuigi ma tean, et ma teen väga head asja ja seda kuulatakse väga palju, et on vaieldamatult Eesti üks, ma julgen öelda parimaid, siis on ka ikkagi peaski läbi just nimelt see down nii-öelda hetke, kus on need allakäigu hetke, kus tunned nagu, et tead, perse ma ei viitsi enam, ma ei taha teha enam, et kas ei tohi raha, eks ole, enne, või on nii palju stressi, nii palju pinget, enne, või ma ei tea, raske teha vahepeal, või minges jookse, enne. Aga üldiselt see on, tundub, et see on elu osa, jah, et see ups and downs, et sellest mööda ei saa. On ja täpselt, vaata, kui sa oled üksi ettevõtluses, siis sa pead üksi enamasti nende asjadega hakkama saama või otsima tuge kuskil kõrvalt, aga kui sul on kõrval nagu suur tiim, kes ongi kogu selle tiimi mõte on üksteisi üles tõsta ja aidata ja alati on su kelle poole nagu pöörduda ja kellega rääkida, et see on see ka, mis mulle nagu väga nagu meeldib ja millega me oleme nagu hästi hakkama saanud. Mõtlen, et mind just huvitab nagu ka see, kas sa nagu enda puhul kõnagu näed, milline on olnud suurim mõttevisi muutus viimase 10 aasta jooksul, mis on äkki aidanud just ka rahalises mõttes kuidagi finantsilis seisu parandada või teha hoopis või olla nagu edukas suuremate müükide tegemisel või uute suuremate klientide leidmisel või just nagu selles osas, mis on aidanud nagu reaalt seda rahalis mõtteviisi muuta. No mõtteviisi muutus, see oli väga õigesti öeldud ja mõtteviisi muutusele lisaks ma ütleksin on hästi oluline
on harjumuste muutus. Et me kõik oleme oma siis harjumustega, nii-öelda siis orjad, harjunud seda tegema, aga kindlasti minu seda mõtte viib väga palju aidanud, kuna see ala, millel ma täna töötan, see on väga palju koolituse ala. Meil on iganädalased koolitused, igakuised, kvartaalsed koolitused, suured koolitused ja see kõik aitabki seda ka mindseti muuta, sinu mõtteviisi muuta, eneseareng, raamatud, mida me tegelikult, mida ma varasemalt üldse ei lugenud, kui ma alustasin. Ma ei tea, ma keskkooli siimati lugesin, aga tänaseks ma loen iga kuu ühe-kaks raamatut läbi ja see kõik aitabki seda mindseti muuta ja näha, et korra, kõik on ilus. Ja vahet ei ole, kui raskes olukorras keegi oma eluga parajasti on, ma täna tean jumala kindlalt, et igale olukorrale on väljapääs. Ja no võtame selle sama, kui sa ütlesid mõtteviisi, üks raamatuid, mis on absoluutne mõtteviisi muutuse raamas, on mõtlemist muutes rikkaks. No kõik teavad Think and Grow Rich'i raamatud, nüüd Napoleon Hilli klassikaline teos, et selleks selle mõtteviisi muutusega ma olen hästi kokkunud. Ma ei lugenud seda kus juures. Mulle see raamat algul, mul 10 korda lendas see raamat nurka, no see oli minu jaoks utoopiana. Et see oli nagu minu jaoks nii absurd, ma lugesin, mõtlesin, mis jamas on, aga vaata, ma ei olnud valmis selleks. Et ongi mingid unistused ja mingisugused asjad ja mingisugused lugemised oma unistused, see tundus niimoodi nonsens mulle, et ka Raul. Aga täna ma näen, et see töötab. Et ma ei usu selles, et ainult loe oma unistus iga päev ja siis nagu istus ennis kodus ja kõik hakkab nagu muutuma, selle usku ma ka ei ole. Mina on ikkagi seda usku, et ikka kui tahad läbi lüüa, ükskõik, mis elule sa pead tegutsema, see kõik muu on lisa, mis aitab seda tegutsemist, emotsiooni, actionit ja seda powerit nagu üleval hoida. Aga ilma tegutsemiselt mina ei usu, et kuskil elus midagi nagu juhtub või kuhu jõuda saad. Tulles seda tegutsemise juurde nüüd, siis ma võtan see korra meelega kinni just natuke nagu provokatiivselt, et näha, mida sa siis siin vastad selle koha pealt, et sa ise ütlesid ka, et sa oled olnud hästi järjepidev, sinu nagu suurim oskus või omadus on olnud järjepidevus, mis on viinud tulemusteni ja tegelikult aga kuidas on nagu see mõttes, kuidas on lood siis sellise hetkega näiteks, et ma nüüd sest tähendab, point on nagu see, et järjepidev midagi teha, jah, me jõuame tulemusteni, see on selge, see fakt, vahep pole, kui kaume aega võtab, see me jõuame igal juhul tulemusteni. Aga küsimus on nüüd see, et milline on see teekond tulemusteni? Kas ta on lihtne, voolav, orgaaniline nii-öelda, või ta on siis piitlikutöös takistustega anorgaaniline, keeruline, raske, läbi kuskilt, ma ei tea mille, pugedes enne. Et kuidas ära tabada seda, et ma tegelikult ronin nii-öelda vale mäe tippu? Aga sest järjepidevus ei tähenda seda, et ma teen nüüd nagu peaveriseks ühte sama asja ja tegelikult ma näen, et tulemust tuleb, aga ma raiun, et see kuskilt tuleb stop teha, kui siin vale, kuidas seda märgata siis? No see on ju hullumeelsus esimene see nüüdki definitsioon, tehes ühte sama asja järjepidevalt lootes saada teist tulemust, ongi hullumeelsus on ju. Et väga tihti juht on ka niimoodi, et me ise võibolla ei näegi, et me teeme midagi nii valesti ja kui me teeme järjepidevalt ühte asja valesti, on ju, kas või finantside puhul on ju, mida enamus inimese maamuna peal teeb ise kaasa arvatud, on ju, siis see viibki meid pigem selle allakäigu treppi suunas. Aga siin tuleb ka need igapäevased õiged harjumused ja tegevused läbi mentorluse, keegi meil kõrvalt näeb, suunab meid õigele teele. Aga no see ongi lihtne valendagi, et kui me igapäevased õiged tegevused viivad meid ülesmäge ja me igapäevased nii-öelda võibolla valed väiksed tegevused, igapäev väikesed, viivad meid nagu allamäge. Ja lõpuks on lumepalli efekt. No ongi lumepalli efekt, aga samas nende õigete harjumuste tegemine, need väikesed õiged harjumused, need on lihtne teha, aga samas need on väga lihtne ka mitte teha. Aga et ära tabada see moment, noh, muidugi tulemused on üks asi, mida meie reaalsed tulemused, mis peegeldavad ära, kas me ikka, kui me teeme 3 aastat, me vaatame, teeme ja kontol on ikka 0, no siis on midagi ka mäda. Aga just õnneks on abilised, kes aitavad vähemalt meie alal seda nagu näha ja silmata, et suht kindel nagu süsteem ja rada on juba ette tallatud ja töötatud, mis aitabki viia selle eduni, see süsteemi järgimine, et see on hästi nagu tugev ja tegelikult selle ettevõtmise eesmärk, millega mina tegelen, ongi eesmärk on hoida ta nii lihtne kui võimalik, et ka iga 5. klassi õpilane oskaks seda peale 5. korra kuulemist edasi anda teisele,
et see ongi tegelikult hoida äärmiselt lihtne. Tulles raamatut juurde ja rääkides raamatutest, siis tegelikult see sama näide, mis sa Viktorius tõid lumepalli efektine või tehes halva omandades halba harjumusi ja häid harjumusi ja nende erinevustest, siis sükka raamat nagu The Slight Edge. Ja mäleta, mis Jeff Olson äkki vist on raamat autor, kes siis ma ei tea, kas teistiga see olemas on, vist ei ole. Aga tema toob ka see sama näite, et iga päev järjepidevalt midagi tehes mingis harjumuse suunas või mingisuguse oskuse suunas, siis varem või hiljem tulevad ka... Ootaga, sa räägid sellest raamatust. Jah, see on mul siin kaasas. Mul on väga meeldis see raamat. Ja seal... Ma näed, ta ei teadnud, et see on mul siin kaasas. Ma ei teadnud päriselt. Üli kõva, see oli lahe. Et see mõttes see oli nagu väga lahe raamat just selle nurgalt, et päevas süüa üks burgerine kuus korra ei juhtu midagi, aga süüa iga päev nüüd burgerit, siis tõenäoliselt mingisuguse aja raamistiku perioodi jooksul su tervis läheb tuksi. Nii on. Vastupidiselt ka siis, kui sa toetad oma tervist, no sina eriti sa teed ka fitnessi või tegid, ma nüüd täpselt tean, aga olles vaadanud su pilte, su paljast ülakeha, siis on nagu näha, et sa oled nagu ilmselgelt teinud süstemaatiliselt mingid asja ja sa tead, mida sa teed ja selge on see, et ka toitumise käib sellega koos. Ja jälle seal on ka järjepidevuse, see ei ole üle öö tulnud. See on fantastiline raamat. Soojalt soovitan. See on üks raamat, mis on väga palju minu elu muutunud. The Slight Edge. Eesti keeles seda pole, aga inglise keeles on. Räägime rahast. Just nagu selles, et kuidas sa raha mõtestad? Ma tean, et väga palju inimesed kaasardu mina ise. Mulle kohati nagu tundub ja võibolla see on tundnud läbi esoteerilise maailma taju või tunnetuse või kompimise, et raha midagi sellest nagu müstilist ja vaata natuke nagu on põnev ja võtta natuke pead seda kummardama ja siis musitama ja siis voodoo tegema ja kristalli loopima ja siis teised ennegi ütlevad, et kuule, mida sa ajad, raha on lihtsalt paper nutsakas, võin selle viies asjaga persika pühkida, kui ma selle ise väärtust ei anna. Selge see, et ise on selle rahale väärtus annud ja paper on paper. Aga räägi rahast, kuidas sina mõistad seda raha, mis moodi sa mõtestad seda, mis see sinu jaoks tähendab, millist rolli ta sinu jaoks nagu mängib su elus ja kuidas sina sellega nagu suhestud, kas sul on alati positiivne või mõnikord ka negatiivne või on see muutnud ajas see suhe rahaga? No mina ütlen, mina olen rahas alati väga positiivselt suhtunud. Mina ütleksin raha kohta, et raha on võibolla... samal kohal õhuga, apnikuga, mida me igapäevaselt hingame. Ilma temata minu meelest tänapäeva ühiskonnas, kus sa siis elad üksinda kuskil majakeses kasvatavad kõik ise, okei, siis saab nagu elatud küünla valgusel, aga tänapäeva elu ja ühiskond on juba midagi muud. Ja ma ei tea, minu unistused maksavad raha igatahes. Ja kõik nad, minu üks väga hea sõber Riin, kellega ma kunagi diskuseerisime sellel teemal, ta ütles nii ägedat, ütles, et kui me rääkisime ka lastest, mul on 4 last ja tal on 1 last ja tal just oli poeg sündinud ja siis rääkisime ka sellest, et kui tuleb koolist, tuleb geograafia tund, räägime seal Amazonase vihma džunglitest või inkade mingitest majadest, asjadest või Brasiiles mingist asjast, siis mitte ma ei näita lapsele raamatust kõike seda, aga ma ostan lennupileti ja ma lendan sinna kohale, mind kõnetas see nii palju, et pigem nagu see raha loob meile võimalusi nautida elu, elada stressi vabalt. Mina pole näinud veel ühtegi õnneliku inimest, kes peab stressama ja kellel on maksmata arved siin ja seal. See kõik tekitab stressi. Ilma rahat ei saa. Raha ei ole muidugi jumal meeldus, kui me võtame raha, et raha on meie ainus prioriteet ja eesmärk ja nui neljaks kõik muu mind mitte midagi huvitanud, jooksul on nagu hulle, et raha järgi see viaar on nii pukatus. Et kõik see peab kokkuma vahel klappima. Et kogu see armastus ja pereelu ja elukaasasega koos elu. Ja kui on mina tõnud rahaliselt poolelt ka, et kui sul on kodus kõik korras, siis rahalist poolt on märkimisväärselt lihtsam ka saavutada eduna. Rahaliselt. Mina arvan, et ilma rahata ei saa. Mina arvan, et me kõik peame olema mudarikkad, mina arvan. Aga ometi kõik ei ole. Ei ole. Mina ka veel ei ole. Aga olu teel. Aga ma tean, et ma saan selleks. Mul pole see mitte vähimalki kahtlustki. Ja ma tean, et ma võtan endaga kaasa tuhandeid ja tuhandeid inimesi ka. Sest me peame olema ees... Meil on elu eesmärk on luua ju vabadus. Ja vabadus tähendab minu üks... teha, mida ma tahan, kus ma seda teha tahan ja kelle koos ma seda kõike teha tahan, mitte siis, kui keegi mul ütleb, et mille ma teha võin, ma teha pean. No selleks on ka raha vajama.
Et ja mina suhtun äärimiselt positiivselt raha omamisse ja eriti veel see, kui ta tuleb sulle automaatselt mingil hetkel peale. Mm-hmm. See on põhjus, miks ma tegelikult selle alaga alustasin. Sa pead siimast siis passiivsena? Jah. Aga nüüd me muudame, nüüd ma muudan müüti. Nii. Passiivne tegelikult ei ole passiivne. Just, me sellepärast me selle nii kohe jah ei öelnud ka. Passiivne ei ole tegelikult passiivne ja ma kui läheme selle passiivsele kohe ka, aga antke palun teie eks chatiringi ka, et tunnistage palun, kuidas teil see raha teema nagu on, et kas te olete rahasse õnneliku suhtumisega või positiivse suhtumisega või pigem on selline, et kuradi raha on ikka vastik vaata, no, et mina ise olen täna, aga tunnistan, mul on nagu so-so, vahepeal kui on väga raske perioodis, siis ma samas mõttes mõtlen, et kuradi see raha ja fuck you ja kuradi saad süüdi ja siis on positiivse poolelt, siis olen tänulik, ma väärtustan siin, see toredse olemas oled ja aitäh tulid ja et see on nagu nii kõikuv, aga noh, mul elu on ka täna finantsise kõikuv, et antke palun teada, kuidas teil see emotsioon seal selle raha taga on, et oleks huvitav nagu teada. Tulles selle passiivse sissetuleku juurde, siis võrkturunduse üks peamistest või otsemüügi üks peamistest, ütleme, müügi argumentidest on just nimelt see passiivse tulu tekitamine ja selle loomine, mis ilmselgelt võtab aega ja sõltuvalt siis inimese enda panusest ja see ei pea olema ilmtingimata a la x aastatene, vaid see ei puhtuda võrkrutem või siis hiljem, aga sõltuvalt inimesest. Aga selge on see, et see on võimalik. Nüüd passiivne ei tähenda passiivselt otsus lõpuni. Mida tähendab sinuks passiivne sissetulek ja natuke räägi nagu lükkame selle müüdi ümber, et kuidas seda siis nagu päriselt mõista? No ma ei nimetaks sedagi üldse passiivselt, aga ma ütlesin, et pigem on tõik automaatne nagu sissetulek, et sa passiivne on see, kui ma nüüd ühtegi liigutust kannan, mitte kunagi enam ei tee. Aga see on ikka pigem on ikka hea ilus sõna, mis täna maailmas ringi liigub. Ja tegelikult minu mõelest iga ettevõtja eesmärk ja unistus ongi luua ettevõtlus, mis toimib ka ilma selleta, et tema igapäevaselt seal näppupidi küljes on. Minu mõelest nende on. Ja mina olen ka seda tegelikult taga ajanud. Ja miks see ettevõtte, kellega mina täna koostööd olen nüüd 10 aastat teinud, miks ma varasemalt ühegiga kampa ei löönud, sest ma nägin, et selle esimest korda ma nägin seda reaalselt ja katsutavat. Sest ma ei taha eluaeg tööd teha. No ja üks lause, mis mulle meeldib, ma arvan, enamus on seda ka kuulnud, et mis mind oli, mul üks esimese asju, kui ma seda ühel koolitusel või raamatust lugesin, ma mäletan täpselt, et kui me ei õpi teenima raha hetkel, kui me magame, siis me jääme elu lõpuni tööl käima. Ja seda võib seda automaatselt passiivse sissetulekuga minu arust väga hästi nagu ka samastada, et ikkagi on eesmärk luua ettevõtlus, mis toodab käivet järjepidevalt ka peale seda, kui sina füüsiliselt selle jaoks enam nii palju ei panusta. Mm-hmm. Mis ei tähenda, et sa ei panusta? Jah. Mm-hmm. Täpselt. No. Et, see on olnud minu eesmärk unistus. No. Et see on ka põhjus, miks ma kinnisvarasse kunagi läksin, no, olid suured eesmärgid unistused. Ei läks seal hästi, aga ei läinud niimoodi, nagu ma lootsin. No. Võib-olla. Et, no, mis ma seal oma 7 aastaga ossin ühe Mustamäe korteri. No ei, väga hea on, super investeering, väga hea on, aga noh, kui ta toodab sulle 300 eurot kuus sissetulekut, on palju sulle korterid olema peab. Mm-hmm. Et pigem teha need suured teenistused mõjad ja siis osta neid juurde. See on väga huvitav, et sa kinnisvara sisse tõid, see just sellepärast, et nähes inimesi, kes on siis ütleme klassikalised investorid, aktsiad, dividendid, ma ei tea, eks ole kinnisvara, ma ei tea, laenuvõlakirjad, mis iganes veel on, et see on huvitav nagu näha, et neil võrdtulundusosas on selline nagu natuke selline hapu, nagu väga ei soosita, väga nagu, võibolla täna on see muutunud juba natuke rohkem tolerantsemaks, aga ütleme, mingid aastat tagasi nagu vaati väga viltu. Ja samal ajal tegelikult ju see tootlikkus võib olla palju suurem ka võrgus. Absoluutselt. Ta ei pruugi, aga ta võib olla, ta potentsiaali on väga palju. Et see on hästi huvitav, et see just selle kõrvale toot, sest et võrdtulundust või kui äri või asja võib võtta ka investeeringuna tegelikult. Absoluutselt, et kui sa seda ehitada ja teed nagu businessit, siis nagu kõik toimibki, et minu täna üks suurimaid võibolla eesmärke ongi kogu selle ala populaarsemaks muutmine, et inimene saakski aru, et see ei ole mingi must koll, nagu milles siin niimoodi tihti peal nagu räägitud. Ma saan aru, miks see nagu on toimunud, aga see on täiesti normaalne ettevõtlusvorm, mida aga iga inimene saab mõnusalt oma põhitöö kõrvalt alustada, teenida esialgu lisasissetulekud, kui sa näed, et sul läheb nii hästi, siis sa peab olla sellest lisasissetulekus sinu põhisissetulek ühel päeval, aga tähtis on ka loomulikult valida, kellega sa koostööd alustad. Mm-hmm.
et see on nagu hästi oluline minu mõelest. See soovitusturundus sõna, mis käib selle juurde, tegelikult on nagu hea selles mõttes, et ma ise, noh, ma saan nagu oma kuulajatele siin tuua ka selle näite, nagu just nimelt, et kuidas nagu, noh, mina soovitan aegaalt ka kellegi teise tooteid ja teenuseid. Ja kui ma sellega saan protsenti, siis sisuliselt olen ma ka võrgus, sisuliselt. Piltlikult öelda see enne. No sai sa raha? Siis saan, kui on affiliate enne. No siis saan. Aga muidu jah, tavast on see, et sa soovitad istama toodet kellegile, et ma ossin siin keinud minu kaitsule. Aga mul on jah ka sellised diile, aga see ikkagi jääb nagu see mõttes tegelikult võrk, aga jällegi on see affiliate teenistus, soovitus pealt teenistus nagu sees protsendine. Yes. Et tegelikult, kui see asja nagu natuke rohkem nagu mõista, siis kaob see halb maik ära, aga sa ütlesid ka, et sa mõistad, miks see halb maik on, oskad sa nagu öelda, miks on siis see halb maik juures? Jaa, sest ikka ütleme siin varasematel aasta ja aasta kümnetel on väga-väga palju ja tänase päevani on väga palju ettevõtteid, kes on kogu seda mainet kahjustanud. Ja noh, me teame ise, mis asjad seal Egiptuses on, väga palju püramidskeeme on erinevaid olnud ja inimesed panevad kõik selle ühte patta. Ja see tegelikult on täiesti kaks erinevat asja. Üks on sul täiesti legaalne ettevõtlusvorm nagu otsemüük, mis on täna ka kõikide Euroopa maailma seaduste regulatsioonid järgi väga määratletud, mis moodi üldse, milline on legaalne otsemüügi ettevõtte. Kui me lihtsalt täna võtame Euroopa direktiivid järgi, legaalne otsemüügi ettevõtte on see, mille käibest vähemalt 50% tuleb siis lõpptarbijale müüdavatest toodetest ja nende klientide siis lõpptarbijate igakuistest tellimustest. Et varasemalt oli pull see, mis see kõik ainult ulmeline inimeste sisse tassimine käis, tassi, aga mõte, kui sul ühel päeval enam kogu see ei tooda enam inimesi sulle juurde ainu, siis on kontol paranka ainu. Ja see ei ole nagu õige ainu. Et tegelikult läbi tarbimise, mis moodi üles ehitatud, on õige otse müük, et see on täiesti öö ja päev. Ja see on see, kuhu täna maailm liikumas on. Ja kui me vaatame, et maailma gigante ettevõtted, väga tunnustatud ettevõtted, nimekad ettevõtted lähevad otsemüügi tee peale oma toodetega. Sest see on tuleviku vorm. Ja seda tehakse iga aasta paremaks, et ka kõikide seaduste järgi ja see on nagu hästi oluline. See on head, sa ära segitsid selle sellest, et tihti peal ongi just nimelt, et ka aetakse ühte patta see võrkturundus nii-öelda või otsemüügi järgi või soovitusturundus, siis püramidskeem on ju. Aga tuleme nagu selliste, ütleme, rahaliste probleemid juurde ka, et sa mainus oled saanud kogeda nii tõusu kui mõõne ja sa just siin saate alguses tegelikult mainisid ka, et see ühe selle paradoksi, mis meil siin maailmas on, ühe selle paradoksi ja fenomeni, et mida rohkem sa teenid, seda rohkem sa kulutud enne. Et see on väga paljud inimesed peab see paika, ka minu endal on see aegajalt väga jõuliselt elus olnud, täna ei ole, aga mingi aega väga palju olnud. Et räägime korra nagu sellest ka, et kuidas sa sellisesse keelisesse nagu sattusid ja kuidas sa siis aru said, et oot, midagi tuleks nagu hakata muutma ja kus oli see nagu moment, et oot, nüüd tuleks muutma hakata? No mina olen terve elu olnud täiesti nii puus elanud oma finants käitumise mustritärgi, et lihtsalt kara uulna. Et teenimine on mul nagu välja tulnud, aga minu nagu aru saam sellest on, et teeni ja no teeni aga rohkem ja 10 korda rohkem veel jõuad ära kulutada, nagu see täna kogu see tarbija ühiskond meil on ja enamus inimesi kogu planeedi peal elab nagu liising orjuses ju tegelikult võib ka ju nii võtta, aga tänaseks ma olen sellest aru saanud, et rikas ei ole mitte see, kes palju teenib, vaid mida kui palju sa suudad oma teenistusest iga nädal või iga kuuga alles hoida midagi ja mis pärast edasi, mis selle tulemusega edasi hakkab tulema. Nii naljakas kui see ka pole, aga sa kujutad ette, Kris, ma olin oma elu kõige keerulisemas finantsolukorras, ütleme, kui ma teenisin hästi, kui ma olin siis sel hetkel, kui ma teenisin oma elus kõige rohkem rahana. Kõige naljakam on see, et siis tekibki see tunne, et teenid, ütleme, 10 tonni kuus, on ju, aga sa tead, et sa umbes 2 aasta pärast hakkad 50 tonni teenima, mis sa elad juba nagu selles uhtugi iga kuu, et sul ongi 50 tonni kontol. Ja siis hetkel vastu korrati kuskilt hakkab nagu hapuks asjad nagu kiskuma. Aga no siis ongi see oluline, et kõiges sellest ka õppust võtta, olla õpetatav, see on nagu hästi oluline. Ja ma nii täna on kogu seda need koolitused, mis ma olen Ameerikas käinud siin erinevad, ütleme ka finantsialal, kus lõpuks on hakkanud see pähe tulema ka see, et see finants
finantsiline vormisolek on täpselt sama nagu füüsiline vormisolek. Et sa mainisid, jah, fitnessi, jah, et fitnessvõistlused on võetud, on ju, aga ma ei saa kunagi füüsiliselt heasse vormi, kui ma elan mingid illusioonides, et mingid sõõrikute või saiakeste söömine või mingid limonaadide igapäevane joomine või poolfabrikaatide söömine, mida et nagu aitab heasse vormi jõuda. Selleks on ikkagi vaja head toit, on ju, liikumine, uni, on ju, ja täpselt samamoodi on ka finantsilise vormisoleku puhul. Et need samad väga õiged igapäevased tegevused jälle kas viivad meid finantsiliselt edukamaks või vales suunas. Mina olen pigem käinud seda valemad suunas. Viimased aastad on need asjad õnneks muutunud. Et ma olen aru saanud, et kurlile, et ei saa kõike nagu ära kulutada, mida sa iga nädal teenid või iga kuu teenid. Et distsipliine on vaja, harjumusi on vaja muuta. Need on päris keeruline muuta, kui sa oled arvanud 40 aastat ühte pidi elama. Mm-hmm. Et viimased nüüd 3 aastat ma olen nagu väga palju muutnud seda ikkagi, et iga nädalasest, iga kuisest teenistusest ma olen, annan endast parima, et ma iga nädal panen 10% kõrvale. Mulle alati ei ole see õnnestunud kogu selle aja vältel, kui palju ma olen oma seda pangakontot nii-öelda tühjaks röövinud, kuhu see nagu raad mõnda aega juba siis nagu pandud, sest see on nagu nii oluline. Sest me peame ära õppima finantsilise, mina ütleksin nii-öelda rünnaku ja ka kaitsena. Kaks mõlemad on väga olulised. Kaitse on see, mis moodi olemasolevast teenistust ka midagi alles hoida, ja rünnak on see, mis moodi ka rohkem teenida. Ja kolmas tuleb siis mängu see, kui me õppime ka selle alles hoitud raha ühel päeval ka midagi tarka tegema, et hakkaks ka edaspidi peale tooma. Mm-hmm. Et need on need muudatused, mida ma olen täna oma elus nagu teinud. Ma pole kunagi elanud nagu eelarve järgi. Nüüd me oleme kodus hakkanud seda juba mõned aastat nagu tegema, see kõik nagu muudab kogu seda pilti, see võtab aega. Alati ei lähe sul täpselt kõik nii, nagu sa soovid ja tahad, aga see, kui sa jälle see järjepidevusega teed, jälle need harjumused, et need lõpuks seda nagu pilti muudavad. Üks asi, ma olen alati olnud selline väga emotsiooniostja. Mm-hmm. Et kui ma lähen poodi või vaatan mingi auto või see või mingi, oh, see on mul kohe vaja seda. Lapsest maast palaga, kui ma olin väike, ma olin motikaid ja asjad, mis oli, no siis ma olin, nagu ei teeninud nagu raha, mingid asju tegid oma putkadega, siis oli jälle vaja, et emme ostis motikaid ja asju, no mul on siuke nagu kohe see rahulolu vajadus, no. Et see on see, mis on ka seda auku pole vahel nagu tekitanud, nii, nüüd mul on vaja seda 50 tonnist autot, no kas on vaja sul, mitte sul ei ole vaja teda, kas sa tahad teda, no, no, tunned ennast nädalaga hästi, no. Aga see on see kõik, millest, mida ma olen tunduvalt ennast tagasi tõmmanud ja täna näiteks on võtta enda, minu soovitus on see, kui me praegu sellest juba rääkime, et mida ma ise olen hakkanud tegema, kui ma lähen täna poodi, minu jaoks on pandud selle jaoks 100 eurot. Kui see toode maksab või teenus maksab üle 100 euro, siis ma täna kohe seda ei osta, ma magan öö üle selle ideega ja kui ma järgmine tahan ikka seda osta, no siis ma lähen ja siis ostan. No. Et see on väga palju aidanud, mille emotsiooni osta ära aidana. See on huvitav nagu soovitus tegelikult, sest et just nimelt see emotsiooni ost ongi see, millega meid ju konksuotsa meelisatakse tegelikult kogu aeg on eriti, noh, täna ka interneti ajastu samamoodi, on iga pool viskab sisse erinevaid reklaame ja erinevaid bundleid ja mina ka siin täna üritasin käivitada inimesi emotsiooni ostuga, kui tuli kasvalega oma seminarile, noh, et see mõttes on see huvitav ja no see on kasulik asi. Noh, jah, aga emotsiooni ostuks on, aga siiski, jah, et see on hästi huvitav. See on investeerigi endas enda sajusse, see ei ole kunagi raha kulutus, mina võtlen. Jah, absoluutselt. Nagu minu see sõber Margus, ma nüüd ütlesin, kes mind nagu ärisse kutsus, mul on nii hästi meeles, nii äge, et tal oli viimased kopikad taskus ja me olime seminaril. Ja oli valida, kas ta läheb lõunat sööma või ta ostab raamatu. Ja ta ostis raamatu selle raha eest. Ja tänaseks ta on üliedukas. Ta teenib väga suure pärast sissetulekud, et vaata, need ongi nendes kohtades need otsused, millised me nagu teeme. Mm-hmm. Oine, see raamat oli just see, et ta jätis selle lõuna ostma, toistis raamat, on see, see põhjus. Oine, et piltlikult öeldes, et äge, no, et äge. Kunagi tea lihtsalt, et mis, mida põhjustab, enne me ei kove. Enne. Täpselt nii. No. Aga okei, okay, meil on siis räägitud sellest, et ole siis nagu, noh, mitte kasin, aga ole eelarve põhine, jälgi ennast natuke kõrralt enne, ära tee siis emotsionaalse oste, niimoodi kohe puusalt enne, üriti märgata, mis on vajadus, mis on sinu tahtmine ja mis on veel midagi, mis oskad nagu soovitada, mis sa oled märganud just nagu raha haldamise mõttes või raha hoidmise või raha kasvatamise mõttes, mis on aidanud
sa mainid investeerimist, kas sa investeerid ise kuskil mujale ka peale võrdturunduse või mingitesse kohtadesse ja miks, kui investeerid? No täna mul on, jah, mul on üks aktsia, milles ma järjepidevalt kas või mingi igakuised mingisuguse koguse ostan. Ja hetkel on selleks üks, aga kindlasti seda portfelli tuleb tulevikus laiendada, aga eks sinna vaja ka nagu kasvada. Mm-hmm. Et ma täna tunnen, et täna mingi põhjus on, miks ma täna ka siin sinu saates täna olen. Ja see on, ma tunnen, et see on ka enda väga elumuutev kogemus täna, see ma pole kunagi niimoodi avalikult enda finantsidest ka rääkinud. Ja see on see kõik, mis tegelikult aitab veel kiiremini jõuda sinna, kuhu sa tahad jõuda. Ma ei tea, täna uupi tuli mul ka selline mõte, et ma ei tea, kõik, kes siin täna nagu liini peal on, kindlasti ma on kõigil oma mingi finantsiline background, kellel on see täna üli hea, super palju õnne. Enamus inimestel maailma muna peal on ikkagi mingisugused siuksed challenge'id, millega me igapäevaselt võitleme, kuidas seda paremaks saada. Siis kõikest praegu siin 40 plus inimest meil, et sa tahaksid midagi paremaks saada, midagi muuta, et paneme kokku mingisuguse ägeda gruppi, kas hakkame kord kuus koos käima, mis moodi üksteisele abiks olla, üksteist nagu toetada, kirjuta mulle otse pärast, kui see mõte siin kas või natukenegi erutab, sest üksteisele toeks oles mentorus, läbi mentorus on kõige parem. Ja muidugi neid väga palju, ma ei ole mingi finantskuru, absoluutselt mitte ena, aga see, et finants, need koolitused ja raamad, kõik maksavad kõige päris palju raha enne. Mis on väga okei, aga ma tähti näin ka kuulnud ka, et ilmselt, kurda, ma ei saa sinna koolitse minna või seda võtta, aga sinna tuleb ka kasvada, sest täna ma tegelikult tean, et kui sa tead, et sulle selle koolituse jaoks raha ei ole, siis see on täpselt see, kus sa tegelikult peaksid osalema. Mm-hmm. Et paneks kokku see tugigruppi, hakkaksime üksteist motiveerima, aitama ja et luua võibolla juus üle maailmine liikumine, mis moodi aidata kogu maailma planeedi inimesed palju paremate finantsilise järjene. Kirjuta mulle pärast, ma ei tea. Selline idee tekis praegu. See on väga hea idee, et just enne sinuga rääkisime ka saate väliselt sellest, et mul endagi on tegelikult sarnane idee tekinud podcast jaus meeste nagu puhul luua nagu selline kommuun. Ma ise tunnen puudus sellest, et ja ma ei ole nagu enda jaoks tabandanud täna sellist keskkonda või võrgustiku, kus ma väga tahaksin nagu kuuluda, aga just nimelt see, et kui saaks kuidagi saatesse panustanud ja täna ka sina, kes panustab enne külalised, kes on käinud, neid on täna üle 130, siis ka neid aega ajalt kuidagi kaasata, siis see on nagu tohutu lisaväärtus, mida inimene, kes sinna gruppi võiks kuuda, võiks nagu saada. Aga see on idee, mängime selle ideega, nii et antke lihtsalt teada, kas kellegi on huvi ja õigel hetkel õiges kohas, siis võibolla juhtub ka. Jah, no võtame näiteks siin sama moodi, võtame AA, no anonüümsed alkohoolikud, miks nad nagu nii edukad on täres maailm, miks on miljard või sajad miljard inimesed on, see on see, et ongi nad üksteist toetavad, aitavad, räägivad, et kui me paneme, hakkame finantsilisest oma vahel täpselt sama moodi rääkima, võibolla tuleb sellest veel võimsam liikumine, kui AA täna on. Minu tead ei ole maailmas midagi sellest. No. Ei tea, jah, eks mingid rahagruppe kindlasti on. No cashflow klubid on ühed sellised, mis nagu on väga suure, aga nad on juba kinnisvara põhised rohkem. Ei, väga lahe. Milline on olnud, kui sa peaks, oskad sa ühe öelda sellise, milline on sinu, ütleme, viimase 10, 15, 20 aasta sellise teadlikuma elu kõige parem rahaline õppetund, mille sa oled saanud kellegi käest või raamatust või koolituselt? Mhm. Mina olen saanud, mul tuleb sellena meelde üks, kes ei tea siukest venda nagu Robert Kiyosaki. Kõik teavad. Et ma arvan, kõik teavad. Et pole tihti palju kõvedad, et ka seal tema esimesed raamatud, ah, vissalt seda jälle, no tegelikult see rikas isa vaene, see on väga hea raamat. No. Aga see näide ei tule sealt, mulle meeldib, mida ma kuusin Kiyosaki, kui ütlemas, et rikkad ja edukad inimesed loovad võrgustike, kõik teised otsivad tööd endale. Ja ma ei räägi siin mingi võrkturunduse businessist, aga see on üks osa sellest. Aga kõik, kui me vaatame, mis tähendab võrgustik, kas või mingid suured poed, keskused, kinnisvara, hiiud, asjad, autod, mingid asjad, see on kõik on suured võrgustikud ja need on need, mis tegelikult kõige rohkem nagu toimivad. Et see on üks mõte, mis minu peast on nagu läbi käinud ja kindlasti raamatutest minu absoluutne lemmik finantsraamatude kohal on siukene nagu financial fitness, et see on minu roheline piibel, et kui selle raamatu järgi elada, siis tegelikult ei olegi rohkem vaja. Ja see on see, mida ma olen võtnud, mis on mind aidanud hoida ka sellel
teel paremini on see, sellest raamatust ma loen iga päev kas või ühe lehe, kui ma rohkem kas või ühe lehe, et sa oled kogu aeg mõtetes seal, on ju. Et sinu igapäevased tegevused, mida sa teed, sinu igapäevane hommikuks enda valmis seadmine. Mul on oma sõike 4-kildine tiir, mida ma olen viimased aastad teinud. Ja minu käest küsitakse, no mis moodi kogu aeg jälle, mis ära ja positiivne värki. Ja ma arvan, et keegi ei sünni positiivseks, et see, kuidas me ise sätime ennast päevaks valmis sellise, et me nagu ise olemegi. On ju. Ja kui ma ennast hommikul oma mõnusel hommiku, ma ei jookse, ma teen kiirkõndi, kui ma olen oma tervelu jooksnud siin jalgpallide ja muud asjad. Aitab küll. Ja, et ma kuulan mingid vägevad head asja endale ja ma juhan koju, ma käin tussijal ja siis ma, kas ma loen on ju mõnikord, tavaliselt ma siis kohe ei loe, sest ma olen just nagu kuulanud, aga õhtuti ma siis veel loen on ju, aga kui sa kütad ennast päevaks ette, sul päev tuleb nii edukas ja vinge ja hea ja see üks väge raamat, mis on mind samamoodi, see väga palju edan on The 5 AM Club, Robin Sharma eesti keeles ka olemas ja teine on Imede hommik, on nagu super raamat, et kust ma olen need harjumused endale saanud. Ja, no fenomenaalne, inimene, kes kardab, et elu muutub, siis ära loe Imede hommiku raamatud. Ja kes tahab, et elu muutuks, loe Imede hommikud või 5 AM Clubi. 5:00 hommikul ärkamine lõpuks ei olnud minu jaoks see õige, ma tundsin, aga 6:00 super. Kell 5 ei olnud nagu minu arvan. Ja see tegelikult Sharma mentaliteet ei pea olema, kus on nii fiks nagu 5, see on tema 5, et see võib olla 6-7, et aga peaks sul mingi süsteem enda jaoks hommikulti, millega sa häälestad ennast. Täpselt. Et see kõik on äge, see kütab üles sinu unistusi, sinu kirge, siis aitab liikuda igapäevaselt lähemale unistustele, sest sul tekib tunne, et sul mindset on õige. Et kõik, millest me suudame mõelda või tahta, me tegelikult suudame kõike ka saavutada. On nagu minu nagu arvamus ja kui mu siin unistuste peale juba vaikselt oma jutuga olen läinud, no siis ma arvan, see on ülioline osa meie kõikide nagu elus, kui ma varasemalt, kui ma alustasin ka selle alaga ja räägiti mingi unistamistest, no siis see tundus nii, kui see on aru lapsik mulle või midagi, aga täna see on minu igapäevane elu osa üks, et mulle väga meeldib üks kui ma esimest korda kuusin unistuse tahvlist, no siis oli ka minu jaoks paljas nagu nalja number, aga täna mul on neid igal pool endal on ju. Ja mulle väga meeldib nüüd ka siin nagu goal mapping on, üks Brian Main on sellise asja leiutanud ja tal on kõigest online platformid asjad selleks vajab, mis moodi neid koostada teha. Ja Eestis on ka üks üli äge naisterahvas, kellest keda ma enne mainisin ka riin, kes tegelikult neid goal mappingud teeb. Ja teema see on aidanud minul tegelikult väga palju ka unistustele lähemale liikuda neid visualiseerides. Meie üks aju pool mõtteb piltides, teine emotsioonides ja mis moodi need kaks omavahel nagu kokku viia. On need siis finantsilised unistused, on need su, ma ei tea, suhted, pere, no mis iganes, ettevõtlus, raha, kõik. Küsige küsimusi vahepeal. Ma niimoodi provokatiivselt siin tuletan meelde, et selleks ongi siin, et millal veel saab minuga siin vestelda, millal ei saa Viktorina suhelda ja küsimusi küsida, et ikka siin ja webinari jooksul, et midagi saab ka edaspidi, kui õnnestu tabada, aga lihtsalt hetkel on võimalus. Ja räägi, kui palju Viktor sa ise näed enda elus ja mis sa üldse arvad sellest näiteks enese väärtustamise teemadest. Et mulle isiklikult ütlesin ka sulle siin saate väliselt, et minul täna suur katsumus oma elus on enda väärtustamine, just nagu siis finantsis osapoolelt, et mis oma tootele teenusel hinnas panna ja kas üldse küsida ja kui palju küsida. Ja teispidi siis ka enda loome või siis loomingu või tegevuse väärtustamine. Et see on nagu mitu erinevat tahku minu jaoks täna ja ma pean tunnistama, mina väärtustan ennast nagu väga vähe enne täna. Ja ma saan aru, et üks suur probleem minu rahast lage, see hakkas see webinari nimi enne, see seis täna on sellest, et ma ei oska ennast aksepteerida ega väärtustada, hinnata. Ma tean, milles ma olen tugev, aga me võtame seda isenest mõistetavale, sest et see on meis nii sisse nagu see tuleb nii hästi välja meil, et meil oli just üle eile oli Ronald Tokoga webinari, siis Toko oli sama näite sinna juurde, et asjad, mida me teeme, et need asjad, mida me teeme väga hästi ja mis tuleb väga hästi meil välja, nendes peaks küsima just kõige rohkem raha, sest et teistele ei tule mis sama hästi välja, kui meil tulevad, aga me arvame, et kõigi tuleb, et sa oled hea esineja võibolla, hea jalgpallur, siis sa eeldad, et ta kõik mängid hästi jalgpalli, üks peaks küsima palli kõksimisest 100 euro tunnis, aga küsike, sest et keegi teine ei oska kõksida enne pidikud alles. Et kuidas on sinu lood enese väärtustamisega? No enese väärtustamisega ma arvan, mul on kõik endal väga okei. See sama poole läheb sinna samma auku, kus ma siin ütles, et hommikul ennast häälestada. Häälestada, on ju, et
mine käi siis ringi metsa väel, ütles, ma olengi parima käinud, et sa mine käi rohkem tee seda siis, Kris. See pole väga eestlaslik vaata, kui yes. Ma harida. On küll. Et julgem emotsiooni välja endast ajada ja et see on see, kus kogu enda ümber palju positiivseid nagu ägedaid inimesi, mis kütavad ennast nagu käima, ümbritseme ennast nagu endast veel vägedamate paremate inimestega. See on see kõik, mis aitab meil olla veel next step nagu kõrgemana. Et jah, tuleb natuke tööd endaga teha, siis on nagu aja. Tule muga hommik jalutuskäigule. Ma elan Kesk-Eestis, peab hakkama planeerima. Muidugi, tuleb istuma, tuleb muga kõrvale teha. Aga kuidas sa lood tänulikusega? Et see on selline, tundub olla natuke ka suurem valdkond, mis just kui ka rahast rääkides ja üldse elu heaolust rääkides, siis mängib väga suurt rolli selle üle, mida me elus kogeme ja kogeda saame ja just nüüd see, kas me oleme tänulikud. Kas see on sinu jaoks, sinu maailmas relevantne tingimus või omadus, mida omada ja mida teha harjumus või pigem see on selline, et ma ei tea, kas see vastab tõele. Ma olen teinud, ma olen isegi ühte raamatut täitud, ma üks hea sõber Indrek Põlve kunagi tegi minu elu, kui me mäleta, mis selle nimi oli, see oligi kõik kirjutad juurde igapäevaselt. Paks sinine sõike. Jah. Ja mul on kodus. Ja tüdrukud olid sõike roosama teinud, ma tüttrule ka selle ja seal oli sõike tänulikkuse moment, et see kirjas ja no ma täitsin seda. Sellest oli küll tänaseks minu harjumus saanud igapäevane, aga täitsa mõnuse tunde tekitas, kui see õhtul mõtlesid korra päeva sündmuste üle läbi ja hakkasid mõtlemagi, et mille üle sa oledki tänulik, et siis sa märkasid rohkem kui seda elu. Et vaatsid ma perekonna läbi ja siis mõtlesin, et kurja küll, see on mõnus äge väike asi oli, aga sellest peab tänulik olema. Et mina pole tegelikult seda osanud kunagi väga hästi olla. Et ma olen ka selline suht ambitsioonikas inimene, et ma võibolla ei ole osanud nii hästi olla selles hinnata ka seda hetke, mida ma juba tegelikult saavutanud olen vaadates pole ainult nagu edasi, aga täna ma ikkagi oskan ka sinna vaadata, et tegelikult ma olen ikka väga tänulik ka see, et kuhu ma jõudnud sellega 10 aastaga siin alal olen, sest aga palju pikk tee on veel minna. Kus see pikk tee minna on? Kus su target on? Minu target on see, et me olla oma tiimiga vähemalt esindatud 100 maailma riigis, täna on need 12. Minu eesmärk on meie tiimiga, et meil on 2 miljonit klienti tiimis aastas 2035 ja sellised on minu sellised need võibolla targetid siis nagu ettevõtluse poole pealt. Et noh, perevinne, need asjad on kõik, anyway, kõik nagu super, praegu meil nagu kodus on üli äge kõik ja naine mul jumala viimase peal, meil on 21 aastane suur tütar juba, siis on 6 aastane jõmkuit, kes mul lõpuks ka poist tuli, jalgpalli saab edasi viia, siis on veel 2,5-aastane, 13-aastane tütar ka ja ma olen õnnelik. Ja kui sa oled õnnelik, siis asjad toimivadki. Sa mainisid lapsi ja siit on hea küsida nagu ka saate alguse oleval küsimusele, kui sinu upbringing oli selline nagu ta oli, siis millist mindseti, mentaliteeti ennast seda see oma tütrele või tütardele ja pojale raha, edu, elu, kõige see muusus, et kuidas nendesse siis kultiveerida või integreerida seda rikkust, küllust ja heaolu? Kindlasti väikestest lastest alates, mis me oleme nagu teinud, on see, et kogumise jaoks on üks boksikene, nüüd selle 13 aastase tüdrukuga me oleme seda teinud enne kogumise jaoks, siis on sul kulutamise jaoks ja siis mis me, jah, need olid ja siis oli meil nüüd asi nagu unistuste laegas. See oli äge asi unistuste laegas, kui me alustasime sellega tegemist. Ongi laegas suur kodus ja ilmselt moodi ma seda täitsin või täidan, on see, kui käib poes näiteks on ju. Ja tahad mingidagi poest osta, siis mõtled, kurja, kas see viib mind lähemale minu unistustele või mitte? Sa jätad selle asja ostmatuna ja see raha, mida sellest kulutumalt jätad, paned sinna unistuste laegas. Ja niimoodi. Ja niimoodi, sest ma ostsin oma 700 BMW. Väga korralik. Ja sellise BMW, mis oli unistusse tahtlist sellel päeval, kui ma alustasin oma ettevõttega koostada. Not. Ja kui ma oma sõbra Margusega vaatasin, kui ma olin sõitsin selle ilusa musta BMW-ga, ma otsin, Margus, täpi pealt samana. Ma saan ka vaatada. Ma isegi siis ei osanud vaadata, kui ma tossin. Võtse, kui minu unistustel aega, see oli, muidu seal pildi peal oli see
Nüüd unistuse laeka peale see suur pilt, no, ja teine oli desktopi peal ka. Väga lahe lood on need. Räägi mulle ka sellist, mind just huvitab ka see pool, ma arvan, et inimest ennast kindlasti on ka mõtlen pannud, et just neid inimesi, kes võib-olla ei ole kogenud materiaalset rikkust, nagu ma arusin, sina täna oled kogemas ja kogenud ka nii elu materiaalse ja ütleme rahalise erinevad astmeid, siis räägi mulle, kui palju sa oled näinud enda puhul, et kas raha on võimeline inimest muutma. Ja just nagu selles, kas raha muudab inimest, vähe raha, rohkem raha kui vastupidi protsess, et inimene on rikas, läheb vaeseks või vaesusest rikkaks ja või hoopis raha võimendab seda, kas sa tegelikult oled. Mis on sinu kogemus? Mina arvan, et mingil määral mõlevad. Et kindlasti su hoiak muutub, ainu, kui sa oled ikkagi finantsiliselt väga edukas. Tähtis on see, et ei tohi ülbeks minna, kui sa palju raha teenid. See on kahjuks, mida mõned inimestega juhtub. No. Aga nad jäävad väga ruttu ka oma sõpradest ilma. No. Et seda on ka nagu elu näidanud. Et minu mõtlemine täna on selline, et maailmal on vaja väga palju, väga edukaid, väga finantsiliselt võimekaid, hea südamega inimesi. Ja mida rohkem neid siin maailma munaplaneedi peal on, seda rohkem on võimalus siin ka midagi head ära teha. Mm-hmm. Et selline on täna minu suhtumine. Ma tahan olla üks neist. Et mul rahast kahju ei ole, ma seda lendab igal mooda, kui olen aru saanud. Nüüd ma veritan ikka oma kontole ka ikka midagi hoida viimased aastat, mis on väga hea. Väga mõistlik. Väga mõistlik. Selleks ma siin olen ka, ma arvan. Just, absoluutselt. Just, et on ikka teatud muudatused oma elus sisse viidud viimaste aastatega. On teil tekinud küsimusi vahepeal või tahate midagi jagada? Sest et minu konkreetsed ette nähtud küsimused tegelikult on otsa saanud, et andke teada, kas teil on midagi, mis te soovid teada saada ja ma samal ajal saan küsida siis sinu, Viktor, et kas on midagi, mida ma ei ole osanud täna küsida? Kas on midagi, mida sa tegelikult tahaksid öelda? Midagi, mis sa tahaksid jagada? Millest võiks tänastel kuulajatel, vaatajatel ja järjevaatajatel, järjekuulajatel kasu olla oma rahalise sõltumatuse teekonnal? Rahalise poole pealt kindlasti, kui sa tunned, et on ruumi paremaks minna, et vaadata endale kindlasti siis kas mingit kirjandust või siis mingit koolitajat, sul käis ka ju siin Vallo on ju. Vallo Arume, jah. Ainu, et Starfish Academy on tema, et tema teeb minu teada niisugused ägedaid ka, mm-hmm. ka tasuta webinare, millest võib-olla oleks mõistlik alustada isegi, ma olen ise neid vaadanud. Ja step by step sellega edasi minna. Tule paneme kokku oma selle nii-öelda siis pundi tugigruppi. Et mul saab siin kasutada väga ilusat suurt ruumi, mida kas või kord kuus kokku saada. Ma arvan, sellest on nagu väga vägevel ettevõtmine. Paneme selle asja midagi mõtled paika. Ainu. Aga üks asi, mida ma nagu tahaksin öelda, et olla julgem üldse elus ja julgeda mõelda natuke suuremat ja laiemat. Et see elu ei ole lihtsalt ära elamiseks. Ta on selleks, et teha mingid ägedeid ja vägevaid asju siin elus ja me oleme ägedad inimesed kõik ja kõik on võimelised saavutama, tegema ja elama kõik oma nii finantsiliste unistuste elu, oma kõige oma nagu pöörasemate unistuste täitmist. Ma arvan, me oleme kõik selleks ja ilma nagu loodud ja tähtis on see, et me ei tohi mitte kunagi alla anda, jääda kindlaks oma eesmärgil, oma unistusele, käia seda radapidi, võtama sõbrad kaasa, toetada üksteist, sest maailm tegelikult on ilus paik. Väga ilusti öeldud. Kuule, ma ei tea, ma ei hakka siin venitama seda kummi. Tundub, et küsimusi ei tule ja minul ka torust on otsas ja tegelikult lõpusõnad on väga ilusti olnud. Nii et aitäh sulle, Viktor. Aitäh, Kris. Väga vahva oli su kestelda ja me kindlasti teeme sinuga eraldi pikema saate ka. Aitäh ka sulle, hea rahvas, kes siin virtuaalses saalis on ja meid kuulemas oli ja kaasa mõtlemas oli. Ma loodan, et siit oli sinu jaoks uut huvitavat ja põnevat ja igas midagi. Minu poolt on kõik ja me kohtume sinu kui järgmises webinari sarja episoodis, mis on homme kell 7, meil on külas Maxim Shilo. Täpselt tähendust ei tea, aga ta on Admin Marketsi fiat valuutadega siis kaupleja ja saab rääkida erinevates asjadest ja tema on üks huvitav selline
ütleme nägemus või visioon, et tema ei soovi saavutada siis näiteks, nagu ma aru sain, passiivist sissetulekut ja rahalist sõltumatust vist isegi, et ta on nagu selline täiesti teistsugune omavad ja mingisugune arusaam, nii et saate tulla siis kuulema. Super! Okei! Okay. Aitäh sulle! Tšau! Aitäh sulle! Oli vahva! Aitäh kõigile, kes tulid! Aitäh! Tšau!